Шупашкарта ҫавӑн пекех «Экопространство» экологи фестивалӗ иртрӗ. Ӑна Раҫҫей ҫамрӑкӗсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен федераци агентстви пулӑшнипе иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Уявра мӗн кӑсӑкли пулнӑ, Диана Иванова каласа кӑтартать. Мӗн патне илсе ҫитерме пултарать тавралӑха варалани, ҫут ҫанталӑка упраманни? Ҫак шухӑша фестивале хутшӑнакансем сӑмахпа кӑна мар, ташӑ урлӑ та кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ҫут ҫанталӑка упрасси вӑл питӗ ҫивӗч ыйту. Ҫавӑнпа та пирӗн ачасем ҫак ташӑ ташласа пурне те кӑтартса пачӗҫ. Эпир мӗнле ҫут ҫанталӑка тасарах, тӗрӗсрех илемлӗрех тума пултарнине. Фестивальте ҫутҫанталӑк тусӗсем тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗ вӑйӑсем ирттерчӗҫ. Сӑмахран, Ремес ушкӑнри волонтерсем викторина хатӗрленӗ. Ыйтӑвӗсем ачасене шухӑшланипе пӗрлех ҫутҫанталӑка хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӗр пӗчӗк батарейка тӑпрана лексен мӗн пысӑкӑш лаптӑка варалать тата ытти те. Юнашарах ӑпӑр-тапӑра уйӑрса пуҫтарма хӑнӑхтаракан кӗтес пулчӗ. Ҫак витрере тӗрлӗ каяшсем. Ачасен вӗсене илмелле те контейнерсем ҫине тӗрӗс пайласа тухмалла. Калӑпӑр, кунта пирӗн хут, кунта тимӗр, кунта пластик. Анчах та пур каяш та ҫак контейнерсем ҫине каймасть. Ҫавӑн пекех ачасене пластик тӗсӗсем тата вӗсене уйӑрмалли майсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Унсӑр пуҫне экоручка тума вӗрентрӗҫ. Ҫакӑн валли пастӑна ҫилӗм сӗрнӗ хутпа ҫавӑрттармалла кӑна. Илемлӗрех курӑнтӑр тесен тӗрлӗ тӗслӗ хут е журнал усӑ курма юрать. Экопространство проекта республикӑри 13 шкул хутшӑнать. Унпа килӗшӳллӗн ҫак вӗренӳ учрежденисене иртнӗ ҫул ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли контейнерсемпе тивӗҫтернӗ. Вӗсене ачасем пластик савӑт-сапа тата макулатура тултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех интерактивлӑ занятисемпе экологи субботникӗсем йӗркелеҫҫӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме мана Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулӑшса пычӗ. Вӗсем 2020 ҫулхи август уйӑхӗнчен занятисем ирттерсе пыраҫҫӗ шкул ачисемпе. Паянхи кун пирӗн ҫакӑн проектӑн пӗтӗмлетӗвӗ пырать. Эпир кунта ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ конкурссем ирттеретпӗр тата ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлеҫҫӗ. Проект хастарӗсем тавралӑха упрас ӗҫе малашне тата ытларах шкула явӑҫтарас тӗллевлӗ. Кашни хӑйӗн пӗчӗк тӳпине хывсан та тӑван хула тата республика илемлӗрех те тасарах пулӗ, теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.